Halo, ketemu lagi bersama saya Dewi Rahma dalam Dewi Rahma Vlog. Waduh, sudah lama ya rupanya saya tidak pernah bikin video YouTube lagi. Namun kali ini saya akan berbagi cerita pengalaman seseorang. Tentunya berarti saya tidak sendiri dong. Tapi sebelum kita lanjut, kira-kira bahasa apa sih ya? Jangan lupa, buat kamu yang belum subscribe channel saya, jangan lupa subscribe dong. Dan jangan lupa di like dan juga di komen bila video ini sangat bermanfaat buat kamu dan untuk bisa mendapatkan video-video saya berikutnya. Cara Kak Jasmindar di mana toh? Kan mungkin orang belum tahu. Ada yang belum tahu gitu. Ada Lagi di mana nih Kak Jasmindar? Saya Lagi di mana Kak Jasmindar? Ya, Oh, Taiwan. Ya, lagi di Oh, Taiwan. ala Taiwan. Jadi disambil jaga pasien, disambil ya ini ketemu dengan jenengan, ketemu dengan sampean yang ada di sana di seberang Indonesia Raya Merdeka. Jadi saya emang Kak Jasmindar di Taiwan berapa tahun sih? Saya di sini sudah 3 tahun, hampir 4 bulan, 3 tahun, hampir 4 bulan, tapi nggak pernah punya TV karena nggak punya TV, gitu loh. Oh, sebelum di Taiwan, Indonesia atau? Kalau di Indonesia ya ada TV di rumah saya di Indonesia, tapi Enggak, maksudnya sebelum di Taiwan ada lagi apa? Sebelumnya di Taiwan ya cuman Taiwan ini toh. dulu pernah di Malaysia, tapi di Malaysia dulu di Malaysia itu sama suami sih, sebelum di Taiwan sini. Tapi yang di Taiwan sini itu saya merantau sampai kemana-mana Kak, cari rezeki. Saya di Malaysia pernah. Iya. Di Taiwan. Di Malaysia berapa tahun atau berapa bulan? Lama saya dulu di sana dari tahun 94 saya sudah di Malaysia. Terus tahun 98 itu Soeharto turun kan, itu saya pulang. Iya. Terus kembali lagi ke sana tahun 98, terus tahun 2000 pulang. Ya, tapi itu sudah sama suami itu. Udah pulang tahun 2000. Kemudian tahun 2000 pulang, terus ke sana lagi, 2001 pulang lagi. Ya. Terus pulang permanen itu tahun 2004 lahirnya anak saya kembar. Oh, 2004 itu sempat pulang ke Indonesia. Iya, 2004 pulang ke Indonesia karena anak saya lahir itu, lahirnya anak saya yang kembar itu tahun 2004. Oh, sampai balik ke Taiwan ini baru 2000 berapa tadi? 2000 berapa? Saya ke Taiwan sini tahun 2015 awal. Berarti 2004 terus 2015 baru ke Taiwan apa? Sebelumnya berapa tahun melancong lagi? Enggak kemana lagi. Tahun 2004 itu anak saya lahir ya. Terus anak saya yang kembar itu loh. Anak saya yang lahir. Terus tahun 2000 sampai tahun 2015 itu tahun 2004, terus anak saya besar sampai kelas 3, hampir kelas 4 SD. Itu saya baru datang ke Taiwan ini tahun 2015. Terus tahun 2018 bulan 3. Oh, begono. Ya. Dan 3 terus sampai sekarang ini. Sebenarnya itu saya bulan 3 itu sudah habis kontrak, ya kan? Tapi 18 itu saya ke sini bulan 3. Sebenarnya itu saya habis kontrak itu bulan kemarin. Ya kan? Terus karena ada pandemi, ya kan?
karena ada Iya. pandemi itu saya nyambung kontrak, tapi ada perjanjian suatu saat kalau pandemi ini sudah membaik, saya mau pulang ke Indonesia. Saya ada rencana seperti itu. Saya mau pulang ke Indonesia. Saya boleh pulang ya. Saya bilang oke, boleh. Dia bilang seperti Heeh. itu. Heeh. Tapi saya belum sempat pulang, yaitu kemarin ada ya nggak musibah sih, ya ya wajar sih kan, orang kan memang Iya. semua harus kembali itu seperti itu ya. Iya, Jadi ya, iya. sampai Sing sekarang masih sabar ya. iya sabar, sabar juga iya, tapi pikiran juga iya Kak Rahma. Soalnya kan anak-anak di rumah juga Iya. eh, Iya. sendiri sekarang ini sama saudara dan sama saudara pun kan bukan 24 jam Iya sama gak enak. saudara. Boleh pulang, saya juga mau, insya Allah mau minta pulang ini. Gitu ceritanya. Tapi Heeh. ceritanya saya ini nggak seperti yang di sana itu baik-baik ataupun lebih bagus dari saya gitu. Ceritanya seperti itu. Terus kalau misal kayak gini Kak Cismidar apa kayak buat supaya sehat apa gitu? Jadi kalau saya ini kan di sini ini kerja saya menjaga pasien ini kan hampir 24 Hmm. jam. Ya itu tadi panggil, Hmm. kadang-kadang malam itu tengah tidur Hmm. dia panggil. Seperti itu kan. Ya Hmm. memang menjaga pasien ya hampir 24 jam tenaga kita dibutuhkan sewaktu-waktu gitu loh. Sewaktu-waktu pasti Ya, pasti betul betul. memanggil kita, sewaktu-waktu pasti dia menyuruh kita dan kita harus siap gitu. Dan kadang-kadang Heeh. iya, kadang-kadang tengah malam pun dia panggil-panggil butuh apa gitu, kita dalam keadaan tidur Heeh. harus bangun gitu loh. Terus ya Iya. lagi pun kerja di sini di tempat saya ini nggak seperti di Indonesia. Kalau di Indonesia itu kan kita kerja kerja kita sendiri ya. Kita di sini kalau saya di sini ikut orang, ikut majikan. Jadi Hmm. hampir setiap waktu itu tenaga dibutuhkan. Jadi suplemen itu harus ada. Gitu loh. Suplemen Hmm. selain di sini karena pandemi ya. Sekarang ini pandemi Hmm. level kita ini Kak, di Taiwan level 3. Jadi selain menjaga imun tubuh kita juga menjaga suplemen untuk menahan apa namanya ya untuk supaya kita nggak gampang capek gitu loh, ya kan? Karena Hmm. saat ini pandemi pun ada banyak sekali yang virus ya, terus setiap hari hampir hampir setiap saat tenaga kita dibutuhkan. Jadi suplemen kita itu Hmm. harus apa? Harus setiap hari itu ada gitu loh. Contohnya kita minum Oh iya, iya. Apa itu Rek? Waduh, bikin penasaran aja tuh. Apa itu kira-kira itu? Ayo. Bukan rahasia dong. jadi suplemen itu kalau saya selalu minum ini nih. Ini pasti ada ini. Ini satu botol seperti ini. Kadang saya Waduh, keren kadang saya gitu dua ya. minggu, ya kadang saya 2 minggu sudah habis ini. Sebelum ada pandemi, Oh, saya ngirit. oh. Oke. Sebelum Sekarang tidak ya, karena memang harus. sebelum ada pandemi, ini satu botol ini kadang jadi 4 minggu ya, 1 bulan ya. Ya jadi 4 minggu. Tapi kalau setelah ada pandemi ini, kadang-kadang 2 minggu sudah habis ini. Apalagi di Wah, Taiwan ini musim panas hmm, sekarang ini. Panas ya. Jadi saya minum hmm. ini sewaktu-waktu ini yang segel ini. Belum saya buka ini. Iya, iya, iya. Wah, ada apa cerita di balik si klorofil itu, Kak Ya, Cismidar? ini Kak Liquid Kan pada Klorofil. dunia. Iya, Kak Liquid Klorofil ini produk Galing ya. Karena apa? Kak Liquid Klorofil ini yang produk Galing ini mudah saya dapat. Yang lain-lain itu Hmm, saya tahu sih. Kadang-kadang ada ya produk itu kita sudah minum cocok, ya kan? Terus kita mau mencari iya, lagi susah itu kan ada seperti itu, ya kan? betul, betul, Saya betul, dulu, betul. saya dulu pernah mengonsumsi selain produk Galing ini pernah mengonsumsi. Tapi saya sudah cocok baru sekali minum, ya kan? Saya mau cari Hmm, lagi yuk. susah, gimana mau cari gitu loh. Ya kan? Jadi kalau produk Galing ini Hmm, dulu saya di Indonesia sudah minum produk Galing ini. Ini kan kayak Kak Liquid hmm, Klorofil ini, ya kan?
Terus saya datang ke sini itu tahun 2015 yang tadi saya ceritakan yang dari awal itu, ya kan? Tahun 2015 itu awal tahun itu bulan 1 kira-kira bulan 12 akhir lah tahun 2014 itu sudah akhir tahun. Jadi menginjak tahun 2015 awal. Nah, itu tahap musim dingin, ya kan? Sampai saya di sini tuh batuk loh Kak Rahma. Batuk karena kan cuacanya berbeda, ya kan? Batuk, terus batuk itu karena kedinginan ya batuk, terus majikan saya itu sempat obat-obat di Taiwan sini ya sih, obat biasa itu loh, obat dari farmasi biasa, ya kan? Jadi saya nggak cocok, batuk itu terus batuk gitu loh, batuk ada sedikit apa namanya ya sesek-sesek itu karena musimnya kan sudah berbeda, ya kan? Nah Iya, setelah betul, itu, betul. setelah itu saya teringat, gitu loh. Teringat saya dulu pernah meminum klorofil ini gitu loh. Nah, itu batuk saya itu sampai tahun 2015. Sampai 2016. Hampir 1 tahun itu setiap pergantian musim itu batuk kumat itu. Selalu batuk. Kumat. Iya, kumat. Karena musim ini di Taiwan kan musim dingin ada, musim panas ada gitu ya. Nah, iya. Berapa musim di sana? 4 musim ya? 4 musim. Jadi setiap pergantian musim itu kumat gitu loh, batuknya itu kumat. Nah, kebetulan itu tahun 2016 ya kan. Tahun 2016 itu saya sebelumnya belum buka Facebook ataupun media sosial, dulunya belum pernah ada. Nah, setelah tahun 2015 itu sampai tahun 2016 itu saya baru membeli HP Android waktu itu. Nah, HP Android itu Ya. Sip. Setelah saya buka mempunyai HP Android, waktu itu saya iseng-iseng saja kan buka buka Facebook, ya kan. Nah, setelah buka Facebook itu saya dulu kan pernah join Keling ini kan di Indonesia. Ya kan? Terus saya teringat waktu itu saya teringat batuk lagi, kumat lagi itu pergantian musim itu. Nah, jadi saya teringat, terus saya telepon suami saya di Indonesia. Kenapa ya kalau saya pergantian musim selalu batuk dingin kedinginan, saya bilang. Terus suami saya teringat, itu klorofil itu bagus sebenarnya yang kamu minum waktu di rumah itu. Tapi saya nggak tahu ya di Taiwan itu ada nggak, dia bilang seperti itu. Terus saya teringat, oh iya ya, saya dulu kan pernah minum itu di Indonesia, saya bilang seperti itu sama suami saya. Terus waktu di Facebook saya cari, ternyata ketemu sama yang namanya Mitra Keling. Sekarang saya hilang namanya Mbak Denis dari Dio. Ya kan? Ketemu dia. Orang Indonesia juga atau orang sana? Ya. Nah, setelah itu ketemu sama itu yang namanya Mbak Denis itu. Saya tanya dia, saya butuh klorofil di mana saya mau beli, saya bilang. Ya kan? Nah, dari dia itulah saya disalurkan langsung ke manajemen Keling Taiwan. Jadi saya minum ini karena dulu itu gaji saya itu masih 15.000 Kak, 15.000 NT. Kalau sekarang kan 7.000. Nah, 15.000 NT itu saya potong beli suplemen ini, terus beli paketan, itu saya ngirit. Jadi saya beli satu botol ini, saya beli satu botol ini ya kira-kira nanti bisa-bisa jadi 1 bulan gitu ya. Nah ternyata setelah klorofil ini membaik, ya alhamdulillah lah membaik hingga sekarang, gitu loh. Tapi itu setelah minum berapa kali? 1 botol atau berapa botol lo berapa bulan baru ada? Saya minum ini karena batuknya terus hilang gitu. Berapa itu? Berapa bulan tuh? Berapa tahun atau berapa botol atau berapa? Ya, karena sebelumnya ini saya di Indonesia kan sudah pernah minum. Iya kan? Enggak, iya. Karena sudah pernah minum, jadi saya minum itu yang awalnya itu batuk, terus pilek, ada juga pada saat di Taiwan ini. Saya minum ini kira-kira ada 2-3 hari saja. Oh, hanya selang waktu segitu terus nggak batuk-batuk lagi setelah setiap pergantian musim. Iya, jadi saya minum ini
karena pada saat pergantian musim itu pasti kedinginan terus batuk. Nah, ini dulu majikan saya dulu pernah ikut minum ya, saya pernah ikut minum ini. Oh, Minumnya begono. dia itu, tapi minumnya dia itu saya kasih. Saya kasih dia karena apa? Saya Oh. menjaga pasien ya, Kak. Ya, saya menjaga pasien Hmm. ini BAB-nya bau. Ada dia punya BAB bau, terus kencingnya bau, ya kan? Nah, saya kan Hmm. ada baca ini di sini ada keterangannya. Ini menghilangkan Hmm. bau badan, menghilangkan bau BAB Hmm. juga, ya kan? Jadi saya Hmm. kasih ini dia. Betul. Jadi pasien saya Oh, kasih. Nah ternyata begitu. jadi karena kan kan pasien saya ini dalam keadaan apa namanya ngoprok lek mong Jawa ngomong. Dia Apa nggak itu? bisa jalan, BAB Oh, pun ya, ya, di ya, apa ya, ya, ya. Paham, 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 paham. kalau BAB itu di pispot gitu loh kan bau ya kan Iya, iya, paham, tapi paham. setelah Hmm. saya kasih dia saya kasih ini setiap hari itu gak bau seperti pasien saya ini setiap hari minum ini loh saya kasih dia Oh, jadi oh, alah. jadi Begitu inisiatif saya ceritanya. saya kasih dia BAB-nya Tapi nggak mau, bau terus kencingnya juga nggak bau mau. jadi pasien saya ini kalau saya kasih ini kan kan setiap hari ini saya gendong dia, ya kan? Hmm. Dulunya kalau saya Hmm. gendong dia itu dia nggak bisa ngelawan, ini tangannya ini lemes. Tapi sekarang alhamdulillah Oh, pada saat saya gendong dari kursi roda ke apa namanya kasur ataupun ke apa heeh, namanya tempat tidur dari kursi roda ke tempat tidur heeh, dari tempat tidur ke kursi heeh. roda itu saya gendong dia dulunya dia nggak apa nggak respon itu loh nggak mau pegangan saya kalau dia nggak mau pegangan Heeh. saya kan berat ya kan Iya, berat heeh. jadi sekarang ini dia ada tenaga gitu loh dia bisa pegang Nah, saya ada dia kekuatan ya. membantu ya dia membantu Iya, kalau iya, iya, iya. satu dua tiga naik ke kursi roda terus dari kursi ke roda ke tempat tidur itu sekarang dia ada tenaga nah ini memang luar biasa banget ini Kak Wah, Livi perlu keren, keren. ketemu Cerita ya banget ini.